ven quela leiçon jornau dau Corona. Se vos fai ren, vau un pauc assajar de tenir lo jornau dau temps de confinament. Lo sabe, me faudriá remontar lo temps e prendre li causas a de reng, mai siáu totjorn estat un pauc pataràs, alòr ieu vau a mon biais e pièi un jorn farem la trialha. Siáu anat a Malhana, vuei, e i siáu anat en bicicleta, coma aquò ai poscut marcar sus lo papafard, que lo fau subretot pas oblidar per posquer circular, que i anave per quèrre de pan e tanben per faire un pauc d'exercici. Emé doas rasons de sortir per lo prètz d'una, anavon quand meme pas me prendre mi 135 euros. Basta, quora siáu arribat dins Malhana, ai quasiment agut paur. Res per carriera, la plaça di cafè completament vueja, pòrta barrada, contravent sarrat, ridèu tirat, toti li pòrtas èran barradas, fasiá fernir de veire aquò. Quin desòr, me semblava d'èstre dins una vila mòrta, o d'èstre revengut mai de 160 ans enrèire, a l'epòca dau colerà e de Nòstra Dama de Gràcia. Urosament qu'i a un can, un can negre, naturalament, qu'a traversat la plaça, que senon me seriáu cresegut dins un d'aqueli filmes d'anticipacion que passavan i a 30 ans d'aquò e monte se vesiá un monde d'après la catastròfa nucleari, un monde completament desèrt, fach de cendres e de calhaus, e monte l'òme aviá disparegut. Coquinassa, un can pòu mandava enquiu, rebrossave camin e rintrave a l'ostau sensa ma bagueta quotidiana. Mai la fam es estada la pus fòrta e ai contunhat de faire avant. Primum vivere, disián lis ancians, deinde filosofari, çò qu'en bòn provençau se deu posquer revirar: d'abòrd se levar la fam, pièi vendrà lo temps de chifrar.